lain bazar lai jak jotono bot yani hene tini aku pasai tamu tes asa corona puno kunte video nai chali hello good morning jotono phang kam khaklai jotono kam kono dona nai ang tini video tesa khai hani phaijau kha karon tini ang kisa bot rok roi thanai parao ta hostel lo ang tini parao thanai ngene ono phone ang bot roma rok bai bosuk borok bang bot one khani rok engke lama ko tama tama ang no jotono phone nai engke kerengai nai tane video no kerengai choisai angke ang nok tomote busang wa video hakang engke ang video jora jora khamiang tong paisa usu se khai ma toma wo yo ta molen somoi rok mai ang thang ta langkan hostel lo phaja angke ba school lo ma khai lenge engke video rok khlaimia engke support kai jong ni angte video ang somoi ma project buno video khai pung mai ja tabang ga breakfast khai ngana na ha sarai ro joto thampai ham breakfast khai mane mai jagari ta ngang betau thare ha borno roi pai ba jot torum khari baro thang pai ha phe no mathak ja ke kalang thamai marok jesa hone jesa saja di sapas bai asta bo mathak ma kalang nai bro tuk mai sang ada so ikna no ganti lo mai sabe mani poring ke zugali thang sana yang bot drogani magi gere nai tongni te video phunok tong tabong ka lambu pra sok pa chang te mon sibit ne lambu pra mo saplai kana wata gari na sing tongo tayang an para thang ane bage nga phunok tong te bo ai tong dia amka direct chakmagat nembo prata yang chakmagat phamene angkha remote hoy angkha sibel lama angkha tuyamada usba jotton boro bot pirok tong bai lain bazar lai jak jotono bot yani hene tini aku pasai tamu tes asa corona puno kunte video nai chali gatabo phatar phaijak bot rogoi yak siro pesa enu liore yak siro jaha kokle phaidar tak bot rogoi angke elo bahai berea jaro fine nai legra tabong ke bot rogan mo receive sile tungai nai tok lai bo ni mu bor jaga kai ton ne angke jotton bot rogan ni fine jak or jaga jotton thang tong ta phiragoi bot roi ane tong hora ar mam lai ekchina kaila ar put dam nge gari kadi dan hanon kaca khania tabong ke phirok tong pela gari bang sa chu asok tong te bu dong le kisana sing tong ja bu dong kisa kwai rok cha ha tau ke finally ang chakmaga chokai pilha parani nga taba hing tongo ta kisa bus kang thang tongo ka bon pore gari aji tesa thang saida hostel lo ke kare nai ton video cha sa te tongo taba ang hostel chokai phika ao hostel hakra taba kisa res khai tongo asok tongo ang sai rok thang tongo ye cái sa tai bui res khai to ha leng song ha bot rumani an student ra thung to mai yang khana ka jo to nok thang pai be nai cha khana ka school chutti mas ne no ko te sa ma thang be na ka goria pai hai sing phali pini te sa
Oke, boni pore no te phunu nai kang bus kango tabok ana asok tongkho ke sari to tomaro khajano phunu nai ten tinin bagai asnis ne tega sa katal video to injor no bai to bai mal fisna ke ang sabat khai tong le video phono tongo ma daily khamia apana ang no je song apna no khai mane video khai no na phono nai asal kokta ta bai bai